Aijja añára structure part 55 or mazé saiyúm de, endilla uggwá hotá no hoó, aññí toré ar keéngoríyoré modot goríyum, aññí toré ar keéngoríyoré support goríyum, aññí toré ar keéngoríyoré di fariyum, endilla uggwá hotá no hoó. Tóile aijja añára part 55 or mazé añára structure ibáre saiyúm, hás gorí becá becí helpful óibo, in daily life or mazé becá becí házot aiyé structure iín. Ar video share goríban, onor share olla buli ar uggwá báire helpful óit fare. Tóile añára sai structure óilde how else. How else mani óilde ar keéngorí yián hoddúa. Tóile ibá estemal óibo de how else plus sentence. Tóile añára ibá loi hoiggwá sentence sai, hoiggwá example sai, hondilla gorí estemal goré. Añára zodi ki hoiggwá sentence sai de tákile onora available banait faribá, available hoit faribá. Aiyó tóile sai, añára bec hotá no barai, añára sai. Tóile number 1 mar óilde, how else shall I give you? Aññí toré ar keéngorí di fariyum yián hoddé. Ar keéngorí aññí toré di fariyum. Mone goró hodún diyó, tóile fúrai zaiba, tóile aññí toré ar keéngorí di fariyum. Endilla uggwá hotá no hoó, hétun mazé sentence ibá estemal gorí faribá. How else shall I give you? Tóile number 2 mazé sai, how else can we do it? Añára ar keéngoríyoré yián gorí fariyum. Añára ar keéngoríyoré yián gorí fariyum yián hoddé. How else can we do it? Añára ar keéngoríyoré yián gorí fariyum. Aiyó tóile yar for number 3 mazé sai, how else shall I tell you? Aññí toré ar keéngoríyoré hoi fariyum. How else shall I tell you? Aññí toré ar keéngoríyoré hoi fariyum yián hoddé. Tóile yar for number 4 mazé sai. Number 4 mazé hoddé, how else can I help you? Aññí toré ar keéngoríyoré modot gorí fariyum. How else can I help you? Aññí toré ar keéngoríyoré modot gorí fariyum, ar keéngoríyoré help gorí fariyum. Óte eddúr goijjí, eddúr beci no né. Te ar keéngorí gorí fariyum endilla uggwá hotá hoilé onora sentence use gorí faribá tonot. Tóile yar for number 5 mazé sai, how else can I give you ideas? Aññí toré ar keéngoríyoré idea di fariyum. Eddúr di de yián loi buzí no faros, aññí toré ar keéngoríyoré di fariyum. Endilla uggwá hotá no hoó, hétun mazé structure ibá estemal gorí faribá. How else can I give you ideas? Tóile number 6 mazé sai, how else can he write? Íte ar keéngoríyoré lekí faribó. Eddúr lekí de óiye. Íte ar keéngoríyoré lekí faribó. Endilla uggwá hotá no hoó, hétun mazé estemal ó. Tóile how else can he write? Íte ar keéngorí lekí faribó yián hoddé. Tóile number 7 mazé sai, how else will she do? How else will she do? Híba ar keéngoríyoré goríbo. Híba ar keéngoríyoré goríbo yián hoddé. Tóile yar for number 8 mazé sai, how else can I support you? Aññí toré ar keéngoríyoré modot gorí fariyum. Aññí toré ar keéngoríyoré support gorí fariyum. Hondilla gorí support gorí fariyum yián hoddé. Tóile hás gorí structure iín becá becí házot aiyé, daily life or mazé endilla ezon ezon hotá bacár mazé iín becá becí házot aiyé. Tóile aijja structure sai di bólde how else. How else mani óilde keéngoríyoré. Acá gorí buzí faijjó buli. See you next video.